Nna ke le Dr. Edwin Gorataone Dikoloti, tona wa tlhabololo temothuo le dijo. Re na le maikaelelo a tsepameng a go tlhabolola mo go tseneletseng mohama o wa temothuo go ntsha dijo le go rotloetsa gore bontsi jwa tse tlebeng di rekisiwa ko ntle ga Botswana e be le di tswa temong kana di tswa thuong. Ga o ka lebelela lefatshe lotlhe ka bophara, puo e buegang thata ke ya agri-value chain, and ke dingwe tsa dilo tse e leng gore diphatlha tsa mmereko di iphitlhile mo go tsone, mme ke dingwe tsa dilo tse e leng gore re tla bo re goga re le lephata go 'ira gore re kgone gore re lomaganye dilo tseo botoka go heta gore re kgone go hetla mebereko ka tsone. Sengwe sa dilo tse e leng gore re di kgona botoka re ntse re sa kgone go itemoga ke gore mongwe o tla ipotsa gore re ntse re kgona jang ga gongwe go ntsha nama ka ga re ntse re ntsha ka teng e ratwa ke makgwa a ka ntse ba e rata ka teng mo lefatsheng le le sekaka jaaka lefatshe la Botswana. Golo mo ke sengwe se e leng gore rona ba re kgonang go nna ntse re ntsha dikgomo kana nama ka ntse re ntsha ka teng tshwanetse gore re ikopele diatla, mme sengwe sa dilo tse ntseng o bona gore ga dio ke gone gore re kgone go branda botoka tsone di-product tse di tswang mo go rona ka gore re ntsha dilo ka tsela e leng gore ba le bantsi ba palelwa. Go gontsi mo re tlileng go dira mo e leng gore re tla bo re go tshwaraganetse le bo maitseanape. Ga o ka ela tlhoko mo dikganyeng tsa dipatlisiso tsa gone go dira temo kana go rua, re ko pele, mme sengwe sa dilo tse ntseng di saletse ko morago e ntse le yone implementation ya all those researches and ideas. Re tsile go lwantsha ka gotlhe gore di-opportunity tseo di nne teng, di bulege, Batswana ba kgone go tsaya monyetla mo go tsone, ba kgone gore ba leme, ba ntshe dinama ka go harologana, ba kgone go jesa lefatshe. Sengwe se batho ba tshwanetse gore ba se ele tlhoko ke gore dipatlisiso di supa gore ka 2050 dipalo tsa batho tlabe di oketsegile go heta ka 2 billion, mme sengwe sa dilo tse tshwanetseng gore nne kgwetlho go rona bogolo jang Batswana ke gore ra go jesa yang dipalo tseo di oketsegang tseo. Sengwe se tshwanetseng gore o se itse ke gore kana lefatshe ga le oketsege, lefatshe la fokotsega ga ntse batho ntse ba batla ditsha jalo, mme re tshwanetse gore re bone gore ra go lema jang botoka. Luba le lone ke leo ra le bona, so we need to farm smart gore re kgone gore re ntshe dijo tse e leng gore di tla kgona gore le gone ka ngwaga wa 2050 e be re le ko pele mo go jeseng lefatshe. Re tlile go tshwaraganna tiro e rotlhe le Batswana botlhe. We're going to run a very inclusive ministry e leng gore consultation will be at the heart of it. Ke ne ke re sologetsa ba bangwe maloba gore ke santse ke tsile go tla go bone, ke santse ke tsile go tla go ora mollo maitseboa le bone, re tshotla dikgang tse ba mpolelela gore ba ka dira jang botoka gore ba kgone go ntsha dijo, mme rona re le ministry re itlamile gore will help facilitate gore dilo tseo e kgone go nna dilo tsa boammaaruri. Ke dumela gore ga go na le kgangwe e nngwe ntse re bola thata ke kgang e nngwe ga gongwe ya go finance some of the agricultural activities, mme ke dingwe tsa dikgang tse e leng gore le puso re itlamile gore re okomele, re e tlhabolole, e kgone gore e tle mo selebegong sa gore e kgone gore Batswana ba e dirise botoka, le one e kgone gore ba ntshe dijo botoka mo go yone. So ke dilo tse e leng gore re tlile go di tshwaragana le Batswana, re ntsha dijo mo go tlhoagetseng. Mmaraka o setse o itshupile le gampieno dated ka di-request tsa batho ba batla dijo kana dinama tse di tswang mo Botswana, mme re tsile go leka ka gotlhe gore re kgone gore re meet-e the demand. And sengwe sa dilo tse dingwe tse di leng teng within the value chain e ke dumelang gore goromente wa Botswana o dirile go se kana ka sepe is on issue of marketing. We have got so many graduates ba marketing ba e leng gore I will urge my ministry to tap from them in terms of marketing some of these products and even just packaging, gore re kgone gore re explore the whole value chain within the agri sector. So re santse re tla katolola go le gontsi gore re bankanye ka ga ntseng re 'ira ka teng gore ko bohelelong Motswana a kgone go ba lebogo
ka go ntsha dijo a romela ko ntle ra bo re kgona gore le rona re kgone go tsenya madi mo kgetsing. Nngwe ya dilo tse e leng gore ke re tlile go di kgorometsa go heta selekanyo gape ke gore jaaka re batla go dira Botswana lehelo la ntlha ga go tla go tsena mo di-conferenceng ke gore batho ba ba tla bong ba jesa batho bao e be le batho ba e leng gore ba producer locally. Ga gona le kgang e nngwe e ntseng e tshwenya thata ga ntse o bua le Batswana ke kgang ya gore ga gongwe banana ba neelwa madi gore ba ire di-project ba di tlogela ko ga gongwe di sala le batsadi ba bona ba di tlhokomelang. Mme ke tsaya gore jaaka tla bo re lebile go hetola mananeo le ka re tsileng gore e be re ka rotloetsa kana re finance di-project tse dingwe re tlile go lebelela dilo tse tsotlhe tse holistically go bona gore re ka ntsha dijo tse di botoka ga re 'ira jang. Mme ke dilo dingwe tse e leng gore kana feedback e re utlwang ko bathong ga ka tse ra e tsaya loleya re tshwanetse gore re e tseye tsia thata re bone gore ko bohelong ra go dira jang se se botoka se kgonang gore ntshetsa dijo. Ke dumela gore ga re bua ka value chain sekai se se tona se ke ratang go nna ke se ha ke sa Eastpad gore kana mo Eastpad batho ba dumela gore they can only play part ha ba lema. Mme kana within Eastpad go na le di-inputs which is a business, it's a value chain within the Eastpad. Kana o ka supply di-herbicides, kana o ka lema, kana o ka tsaya tsone those processed feeds and those feeds from the farms ga gongwe o bua kere go supply ko dikolong. Mme sengwe se o ka se lemogang gore ga go supply ko dikolong there's a time period which is very short gore a gore we are lacking in terms of processing those further so that they can last long, to extend the shelf life gore re kgone gore be re tswela re supply go gongwe dikolo le go heta nako e ne re ke be re emetswe. Ga gongwe go mo go le jang bila ga le molemi kana kgona go tshwara kana o add a value to that product o extend the shelf life wa o tla gore you even get a better price compared to ka no ka etsa ka teng ga ntse go masimong hela o bo hitisa. And ke dumela gore re na le bokgoni jo bo seng kana ka sepe within our ministry through some of our parasites like NAFTEC go thusa tsone di-farmera gore ba ka add a value jang in their products to extend their shelf life. So go gontsi tota mo santseng re ta go arogana le Batswana. Mme ala sengwe se se teng se se konokono ke gore re tlile go rera le bone e be re tla ka di-systems and processes tse ene gore di tla kgona gore re thusana le bone botoka. Mme tswetswe kopo ya rona mo Batswaneng ke gore se tshwara ke ntšapedi ga se thata a ko e se ka nna kgang ya rona a nne ya rona ka ko ministering a nne kgang ya rona le di-farmera re tshwaraganne mo gore re kgone go ntsha dijo re jesa setšhaba. Re santse re tlile go kgorometsa dilo tseo gore re bone gore re create ditiro tse di sa senela ruri tse di botoka. Ke a leboga.